Widih. Widih. Telat bosku ya. Jadi posisinya tuh dia narik bosku. Dibawa lari. Tegang talinya. Jadi entahlah, ya kayak gitu. Oke, mantap bosku. Oke, berat ini bosku ya. Nah, ini besar tadi. Gambarnya kayak iya aja bosku ya. Karena di depan mata nih bang bosku ya. Nah, ini kecil kali nih bosku. Ya, langsung kita rilis bosku. Sip, mantap. Yes. Yes, right guys. Up. Trek lagi bosku ya. Oke, mantap.
Guys, mantap. Kayak besar kali bosku ya, rupanya cuma segini. Lumayan lah bosku. Oke, mantap. Ada ikannya bosku, jadi makannya kayak ikan betok bosku ya, nggak di sambarnya. Lepas pula bosku, alalnya langsung nyangkut di mata pancing bosku ya. Ukurannya kecil kali, kita rilis langsung bosku. Sip, mantap. Oke, subscribe guys. Guys, terbang bosku. Widih. Ini lumayan juga nih bosku ya. Lumayan juga ini. Nah ini bosku ya. Sip, mantap. Masuk. Kayak babon aja bosku ya. Main sentak 2 kali kita bosku. Widih, lumayan bosku ya. Oke,
lumayan juga bosku ya, nggak besar kali nggak kecil kali lah bosku. Oke, mantap. Miss. Aduh, nggak kena lagi bosku. Dia modelnya langsung narik makanya. Hmm. Enak bosku ya. Ketiga kalinya kena bosku. Nah ini dia. Kecil bosku ya.